Bonswar, nou bilten pour sa Dimans le 4 Fevriye, bann gran tit pour konmanse. Sesel i ganny rekonnet pour sa bann bon plan ki'n met an plas apre ki'n sorti premye dan kategori klima ek lenerzi pour lendeks performans lanvironnman. Linyon Eropeen i donn Sesel ankor 2.5 milyon ero pour bann proze lapes. Bann labank pe al travay lo en propozisyon pour zot ed gouvernman avek en sonm 250 milyon roupi ki pou servi pour proze lakaz. E aletranze, de dimoun in ganny touye e plis ki 70 in ganny blese ler tren ki ti pe transport pasaze ti fer kolizyon ek en marsandiz dan sid leta Carolina, Letazini. Nouvel an detay aprezan. Se bann polisi ki'n ganny antreprann par gouvernman e ki'n marse, ki'n fer Sesel sorti parmi bann premye dan kategori klima ek lenerzi pour lendeks performans lanvironnman. Se Sekreter Prensipal pour Lenerzi ek Sanzman Klima, Wills Agricole, ki'n dir sa pandan en entervyou. Sesel in sorti premye par devan bann gran pei parey Laswis, Laswed avek Taiwan. I fer en pe letan ki Sesel in met an plas bann diferan proze ki ede dan servi bann lenerzi renouvlab. Par egzanp, bann lelis ki prodwi lenerzi an servan divan, wind turbine, lo zil Romainville, e osi ofer bann diferan opsyon avek en pri ki'n redwir, kot bann biznes ouswa endividi i kapab met bann pano soler lo zot bann batiman ek lakaz. Pei in ganny rekonpanse pour son bann bon pratik. Le 23 Zanvye sa lannen, Sesel in sorti premye dan kategori klima ek lenerzi pour lendeks performans lanvironnman, Environmental Performance Index. Kwa ki'n fer Sesel ganny sa tit, se ki, enn, premyerman, nou polisi lo klima ek lenerzi. Nou'n met an plas en bann bon polisi ki sa trwa lorganizasyon dan lemonn in vwar ki sa bann polisi i sound e kapab ganny enplimante. E ler ou regard sa bann polisi osi, i baze lo enn, lo klima, kot nou pe redwir lakantite gaz karbonik ki nou anvoy dan latmosfer, e dekarboniz lekonomi. E trwazyenm, se met an plas bann diferan proze pour akseler lenerzi renouvlab e energy efficiency. Sa tit ki Sesel in gannyen, i vedir ki sa bann diferan plan ouswa polisi ki'n ganny met an plas par gouvernman, i bann bon polisi ki ganny aksepte partou dan lemonn. Sesel in sorti premye par devan bann gran pei parey Laswis ki'n sorti dezyenm, Laswed ki'n sorti trwazyenm e Taiwan katriyenm. Nou bezwen aksepte osi ki menm ki nou top, i annan detrwa defayans dan diferan lezot sekter ki'n ganny fer resorti osi dan sa rapor. E sa, nou bezwen travay lo la. Petet akoz petet dan lezot sekter nou ranking en pe ba, se premyerman, mon krwar nou bezwen travay en pe lo nou data collection. Nou data collection i enportan, akoz si ou data pa kredib, i pa ganny anmase byen, e byen ganny analize, kwantifye, e byensir, ler ou anmenn sa bann lenformasyon devan sa bann lorganizasyon, zot pou vwar ki i pa koeran e i pa kredib, e la kot ou ranking i desann. Tandis ki klima ek lenerzi, nou fer vreman, vreman en gran zefor an 2017 pour fer sir ki nou bann diferan data ki nou kolekte i koeran e ki kredib. Sesel in deza konmans fer bann demars pour enplimant bann proze sa lannen, sirtou lo lenerzi renouvlab ek lefikasite lenerzi. Enn, bon, mansyonn nou, nou ti fek sinyen Zedi pase, se nou annan 1 megawatt solar park ki pe al ganny fer lil Romainville. Sa i enn. E sa i pou asiste anviron 500 fanmir. Dezyenm, nou pou annan en loan ki nou'n gannyen avek Abu Dhabi, 8.5 milyon dolar, ki ankor nou pou enstal en solar park lo lil Romainville ki 4 megawatt solar park. E ankor la, i pou ede. Trwazyenm, gouvernman Sinwa in donn nou en don 50 milyon roupi pour met PV lo tou bann lekol Sesel. An sa ki konsern klasman zeneral sa lendeks, Switzerland in sorti premye e Sesel in sorti 39yenm parmi 180 pei. Sesel in osi ganny klase konman pei ki'n fer plis progre dan bann diferan kategori ki annan dan sa lendeks performans lanvironnman. Bann labank e lenstitisyon finansyel pe al travay lo propozisyon pour zot kapab ed gouvernman avek 250 milyon roupi ki pou al dan bann proze lakaz gouvernman. Sa desizyon in pran tar sa semenn pandan en miting ant Minister Finans, Minister Labita ek reprezantan bann labank. Minis Peter Larose ti pran en ton ferm ler i ti koz avek medya apre i ti'n prezant bi sa rankont avek reprezantan bann labank. Bi sete pour etablir en partenarya travay pour ankouraz plis devlopman. Minis Larose ti dir ki pa premye fwa ki gouvernman i demann bann labank pour kontribye en pe plis pour fer desann kou lavi e kontribye pli direkteman anver bann lobzektif devlopman gouvernman, par egzanp, fer lentere lo loan desann pour plis dimoun ganny akse ek finansman pour lakaz, pti biznes e sekter prodiksyon. Se vre, labank i la pour fer profi, e normal sa. Me sa profi osi i bezwen ganny repartaze avek bann customers. Parski si napa customers, napa labank. E natirelman, la zot pou bezwen annan en rol pour reparti en pe sa profi, pour fer sir ki bann customers i benefisye. E enn fwa pour tou, mwan mon deside pour fer sir ki nou aret sa difikilte avek bann labank e met zot on the spot e ki zot kapab donn nou sa komitman. E apre tou, pa zis donn nou en komitman, zot onor zot komitman. Chairman Lasosyasyon Banker Sesel, Norman Weber, ti dir ki bann tel rankont i enportan akoz i permet bann labank konnen dan ki fason zot pou asiste avek progranm devlopman ki gouvernman i annan. Msye Weber ti fer resorti kantmenm ki bann labank i ganny gide par Labank Santral, ki son lobzektif prensipal se pour asir stabilite dan pri marse. I ti dir ki okenn lasistans finansyel ki zot donn gouvernman i bezwen an liny avek lobzektif Labank Santral. Minister Finans pa kontrole labank. Se Labank Santral ki kontrol labank. Savedir si Minister Finans i dir bann labank fer en serten keksoz ki kont sa overriding objective ki Labank Santral in enpoz lo zot, bann labank pa kapab fer. Zot bezwen premyerman ganny en pwennvi Labank Santral, e si Labank Santral i dakor avek, i kapab prezan, OK, dir zot, OK, wi, nou ava dan sa direksyon. Akoz it is in line avek nou policy of price stability. Malgre zot diverzans, Minister Finans ek bann labank in tonm dakor pour ki bann labank i travay lo en propozisyon pour zot kapab ed gouvernman avek 250 milyon roupi ki pou al dan bann proze lakaz gouvernman. Sa i larzan adisyonnel ki minister ki responsab pour labita pou servi pour konplet bann proze lakaz ki'n progranmen pour fini par Fevriye 2019. Prezan kot sa rankont Vandredi ti osi Minis responsab pour labita, Charles Bastienne, e Sekreter Prensipal pour Finans, Patrick Payet. Linyon Eropeen in dir ki i satisfe avek lafason ki Sesel in depans larzan ki zot in donnen toulezan pour envesti dan lenfrastriktir pour devlopman lapes. Sa lannen, Sesel in ganny li ankor 2.5 milyon ero avek Linyon Eropeen e sa larzan pou ganny envesti dan lizin transformasyon pwason Providence e dan lezot lenfrastriktir lapes dan bann distrik parey Bel Ombre avek Cascade. Lenstalasyon ki prodwi ice, enn de bazar, i legzanp bann proze ki annan pour fer avek lapes ki Linyon Eropeen i finanse. Sa partenarya ki Lotorite Lapes i annan ek Linyon Eropeen in egziste depi 1988, ler en komite konzwent ti ganny formen e premye lakor ti sinyen. Toulezan, Sesel i ganny en sonm 2.5 milyon ero avek Linyon Eropeen. E answit, le de kote i zwenn pour diskite si sa larzan in byen ganny servi. Dan sa 2.5 milyon ero ki Sesel ti gannyen lannen pase, en sonm 700 000 ero pa'n ganny depanse e sa sonm in ganny transfer dan bidze sa lannen, ki fer en total 3.2 milyon ero. Ki'n arive se ki nou bezwen realize ki SFA in pas dan en kantite bann difikilte e ti napa ase kapasite pour nou kapab absorb sa larzan e pour enplimant sa bann proze. E la prezan nou'n refer en pe nou striktir, nou tou isi kot SFA nou'n met sa konman en keksoz priyorite, met tou sa bann proze azour, pran sa bann larzan, envestir dan sekter lapes. E pour dokimant sa, ansanm avek tou bann keksoz ki zot in diskite, Konseye Spesyal pour Lapes ki ti pe reprezant Minister Lagrikiltir ek Lapes lo kote Sesel, Msye Roy Clarisse, ti sinyen en dokiman ansanm avek zofisye Polisi Enternasyonal Linyon Eropeen, Msye Alan Gray. Pandan sa rankont ki'n ale pour 2 zour, Msye Alan Gray i dir ki zot satisfe ek lafason ki Sesel in depans sa larzan lannen pase. Absolutely. Had the funding from the EU not been available, we would not have been able to firstly construct the the quay on Ile de Port, the very first quay, which was directly from the EU funding. And from that, that has led to further inward investment on the Ile de Port, which has extended it by three times, along with all the landside development that has gone with that. So, as a direct result, there is a concrete example of how the seed money from the EU can go forward to lead to further investment, which will lead to further employment and development of the economy of the Seychelles. Pour sa lannen, lizin prodwi pwason Providence, fasilite pour peser Cascade, Bel Ombre ek La Digue i parmi bann proze ki Linyon Eropeen pou finanse. Nou le met apepre 600 000 ero dan bann processing plants Providence. Akoz nou konnen ki sa bann processing plants i annan en pe problenm, e sa larzan nou ekspekte i pou met tou sa bann enfrastriktir processing plants azour pour zot kapab marse. E osi, i annan larzan dan sa bidze pour bann fasilite lo Cascade, Bel Ombre, Plaisance, et cetera. That last year in La Digue, where we launched the building of a new fish market in La Digue, that will be completed in the course of this year, and therefore it will provide state-of-the-art facilities for the local fishermen. Dan zot rankont, zot in osi diskit lo plizyer proze ki zot annan lentansyon enplimante, tel ki en map spesyal pour losean, ki bann peser i kapab servi pour konnen ki bann landrwa zot kapab lapes e ki bann zone ki proteze. Sa map pou osi ganny met a dispozisyon 28 bato lapes Linyon Eropeen ki lapes dan zone eksklisiv ekonomik Sesel. Minister Lanvironnman ek SFA pe travay lo sa map pandan sa dernyen 3 an. Sa i enportan akoz i pe donn nou bann zone ki bezwen ganny proteze, i donn nou bann zone kot kapab fer lapes, i donn nou bann zone kot, par egzanp, oil and gas kapab ale, ok, delwil petrolyer. So, sa i vreman enportan e nou bezwen diskit sa avek EU akoz i annan serten landrwa ki kekfwa bann bato sener anba ziridiksyon EU pa pou kapab ale. Si larzan i ganny byen depanse sa lannen 2018, Sesel ava ganny ankor 2.5 milyon ero lannen prosenn. Lakantite gro oumar dan lanmer pe redwir, sa i dapre resers ki Lotorite Lapes Sesel, SFA, in fer, e osi lenformasyon kolekte avek bann peser ki lapes oumar. Swivan sa, SFA in ferm sezon oumar pour lannen 2017 avek 2018. Oumar parey banbara, i ganny lapes par sezon. Sa i pou fer sir ki nivo stok oumar dan lanmer i reste lo en nivo ase o. Normalman, sezon oumar i ouver pour 3 mwan, depi Novanm ziska Zanvye. Pandan ki sa dernyen sezon in ouver, Lotorite Lapes Sesel in donn 16 permi pour lapes oumar. Me menm avek sa kontrol, nivo stok bann gro oumar dan lanmer in redwir. Lotorite Lapes Sesel in zwenn bann peser pour enform zot lo la, pour ki zot vin pli konsyan letan zot pe lapes oumar. En loportinite pour nou diskite avek zot lo bann regilasyon konsernan sa lapes li menm, e osi lo bann diferan issues ki zot rankontre. Lakantite oumar li menm, son nivo i ankor preski parey, konpare ek bann lannen avan. Me selman i annan en bes lo lakantite bann gro oumar ki pe ganny atrape. E se pour sa rezon ki nou'n deside ferm sezon pour lannen 2017, 2018. Msye Govinden in osi dir ki zot pou fer ankor en resers an Oktob sa lannen, e i pou tou depan lo rezilta, sa i si nivo in ogmante oubyen i pe kontinyelman redwir, ki pou determinen si sezon oumar pou ouver ankor an Novanm sa lannen. Okenn dimoun ki ganny atrape pe lapes oumar ilegalman, savedir san en permi, pandan ki sezon i fermen, i kapab pey en lanmann ziska 20 000 roupi. Ozordi, Lazournen Mondyal pour Kanser, tenm pour sa lannen i Nou kapab, mon kapab. E yer, lasosyasyon Cancer Concern, an kolaborasyon avek Minister Lasante, ti fer en aktivite depistaz an vil pour teste kanser prostat avek kanser tete. Depi Zanvye ziska Novanm lannen pase, in annan 178 nouvo ka kanser ki'n anrezistre. Lannen pase menm, ti annan 130 dimoun ki ti mor avek kanser. Pour ankouraz plis dimoun pour fer zot tes, Lasosyasyon Kanser avek Minister Lasante ti fer lazournen tes kanser obor Katedral Sen Pol. I enportan pour tou dimoun fer zot tes regilyerman, akoz souvandfwa kanser i pa fasil pour detekte. I annan de trwa case ki ganny diagnose tar. E sa i arive akoz kanser i enn bann maladi ki son bann siny ek sentonm i varye e parfwa i difisil pour pinpoint ki kalite kanser sa dimoun i annan, akoz lafason ki i pe prezant son lekor. E mon pa pou dir i en misdiagnosis because at the end of the day, zot ganny en diagnosis e zot ganny zot tretman. De trwa dimoun ki mon koz avek, zot in ganny diagnose kanser, me apre de trwa tes, zot in vwar pour dir zot napa kanser. Alors, vwala, parey mon'n dir, son bann siny ek sentonm parfwa la, i tant pour fer ou krwar i annan en kanser. Me letan in fer son biopsy, in fer son ultrasound, in fer tou son bann tes, la zot vwar pour dir ki it's not a cancer, but en lot maladi. Souvandfwa, i plis bann madanm ki al fer bann tes medikal. Me i osi enportan pour bann zonm al fer zot tes, akoz kanser prostat ki afekte bann zonm i kanser pli komen dan Sesel. Sesel, ou ganny sa bann sans fer bann tes medikal, parski kontan bokou dimoun i desann, sirtou bann msye, annou desann, annou pa reste deryer, annou vin devan, akoz nou pa fer keksoz tar, ler i tro tar, apre nou menm nou ki konpran sa ki gele, akoz i plis douler lo nou. Vis Chairman Lasosyasyon Kanser, Josie Michaud-Payet, i dir ki sa kanpanny ki'n komanse yer pou kontinyen pour en lannen antye. Nou pou servi sa bann peryod letan pour nou ogmant konesans, fer sansibilizasyon lo vreman lo lentansite kanser, non selman dan en kominote, me osi dan en endividi. Nou pou ganny bann temwannyaz, bann dimoun ki pe viv avek kanser, e nou pou annan bann, e sa pou pase lo medya, lo radyo, televizyon, dan zournal, e nou pou osi annan bann distribisyon bann livre kot pou annan tou bann lenformasyon lo bann kanser, sirtou ki top dan Sesel. Kanser i afekte nenport ki dimoun, nenport ki laz. Sel fason pour redwir ka kanser i en tes regilyerman. Demen pou fer 29 an depi ki Per Lony Adrienne ti vin pret. Pandan en lanmes spesyal bomaten kot parwas Sen Michel Anse aux Pins, bann kretyen sa distrik ti remersye li pour tou sa ki in fer pour zot kominote. Per Lony ti ganny ordonnen pret le 5 Fevriye 1989, aze selman 28 an. Sa ti vin apre ki i ti fini son letid kot Liniversite Pontifikal an Rom. Per Lony in dir ki depi byen zenn i ti santi sa lapel pour li vin en pret. I en vokasyon ki mon'n santi depi ankor zenn, depi ankor dan lekol segonder, depi pratikman osi depi mon lanfans, mon santi sa lapel. E alafen, se swazir pour dir wi a sa lapel. Parey Zezi dir ek bann zapot, "Suiv mwan." E bokou ti kit zot travay, zot fanmir, ti ale pour al swiv li, pour al anons labonn nouvel. E alor, reponn wi a lapel, a lavokasyon saserdotal, i en pti pe parey, se dir wi. Letan Senyer i dir, "Swiv mwan." Pandan lanmes bomaten, Per Lafortune ti remersi Per Lony pour son dedikasyon anver legliz e osi pour tou bann keksoz ki in fer, espesyalman pour bann zenn. Per Lony, letan dernyen fwa i ti al fer son lannen sabatik an Angleter, in dekouver bokou keksoz e in anmenn pour nou dan Sesel e dan son parwas bann nouvote ki apel Couple for Christ, Youth for Christ, Kids for Christ, en nouvote ki ed nou bann zenn. Pandan son 29 an konman pret, Per Lony in fer 14 an konman kire parwas Sen Michel Anse aux Pins. In dir ki menm si i annan en pti group zenn ki pe mazin pran sa vokasyon, i pa ase. E sa kestyon petet mank vokasyon, napa lakantite nou ti a voudre, me sa i en fenomenn mondyal, ok, ki lye souvan avek lamodernite, avek progre materyel, avek sosyete materyalis, sosyete konsomasyon, perd bann valer kretyen, bann sosyete desakralize, sekilarize, bann sosyete layik. Alor, i afekte devlopman lafwa dan leker dimoun. Me selman, parey Zezi dir, lamwason i abondant, zouvriye i pe nonbre, annou priye ki nou a ganny bann zouvriye pour lamwason. Per Loni in osi demann bann zenn ki santi sa lapel pour pa reste an izolasyon, me pour vin devan. Demen i lazournen nominasyon bann kandida ki ekspekte debout dan eleksyon parsyel pour en manm Lasanble Nasyonal, sa i pour distrik Anse Boileau. Bann kandida ki pe ganny propoze par bann parti politik, osi byen ki sa ki endepandan, pou anmenn form nominasyon ansanm avek bann lezot dokiman neseser kot Komisyon Eleksyon pour sertifye zot konman kandida. Demen menm, Komisyon Eleksyon i ekspekte fer tiraz lo pozisyon ki bann kandida pou aparet lo papye vote e osi lord ki zot pou vin koze lo radyo ek televizyon. Angela Jani i ganyan premye edisyon Miss Seychelles Plus. Premye prenses i Diane Victor e dezyenm prenses i Sandra Florine. Sa konkour labote pour bann madanm ki met lenz size 14 e plis ti fer yer swar kot Sant Konferans Enternasyonal. Angela Jani, kontestan nimero 8, ti ganny kouronnen yer swar apre ki in ranport Miss Seychelles Plus 2018. Sa ti dan prezans Minis Lazenes, Spor e Kiltir, Mitcy Larue, plizyer manm Lasanble Nasyonal e lezot envite. Angela in eksprim son lazwa e i dir ki zot bi, li avek bann lezot madanm dan sa konkour, pour ed bann dimoun ki en pe pli gro annan plis konfyans dan zot lekor. Ler mon tann mon kriy mon nimero, I was like, out of words, but I'm very happy still. Nou ti'n fini koze, mwan ek bann lezot kontestan, ki nou annan en plan pour nou kapab empower plis lezot madanm konmsi dan Sesel. This is our main plan, but we will see throughout the next month or so. Well, nou pou kree en paz lo Facebook ki pou entrodwir tou bann plus size, not necessarily women and men, akoz nou konnen i annan bokou zot ki en pti pe kanmi, ki fight, they get depression in regards to it. Lekel zot favorite? Lekel zot favorite? Enn bann kontestan pli popiler parmi manm piblik dan lasal, kontestan nimero 9, Diane Victor, i ganyan premye prenses. Diane i osi ganyan pri swa piblik ek Miss Glamorous. Mon ti en fiy ki ti kontan danse. So lontan, avan mon ti travay avek lazenes. Mon'n perform en kantite lo stage. So, mon konnen pour dir en kantite dimoun an deor i konn mwan. So, mwan pour mwan, mon groser pa zanmen en baryer. So, menm sa ki'n fer mwan pran sa challenge pour mwan ariv la kot mon ete. Dezyenm prenses e osi ganyan Miss Personnalité, Sandra Florine, i dekrir sa konkour labote konman en levennman pozitiv. Bon, en bon keksoz akoz en bon pe madanm zot kanmi, konmsi zot pa le byen, zot pa le sanze, akoz mindset bann dimoun, zot kontan rir bann dimoun ki en pti pe pli plen. So, ler nou'n vin devan la, mon vwar ki en bon pe dimoun in apresye, nou'n ganny en big crowd of people ki'n vin get nou. Mon war i pou sanz en kantite keksoz lannen prosenn, mon konnen pou annan plis ki 10 bann fiy ki pou vin fer ankor sa pageant. Kontestan nimero 3, Verona Marie, i ganyan Miss Photogenic, e kontestan nimero 2, Junlin Marengo, i ganyan Miss Fitness. Sa konkour ti deroul parey nenport ki konkour labote, a leksepsyon ki sa bann madanm i met lenz size 14 e plis. Kevin Perrine i zofisye relasyon piblik pour Beauty Organisation Seychelles, lorganizasyon ki'n organiz Miss Seychelles Plus. Nou'n anvi kree en platform diferan osi kot zot feel enportan, zot feel pa akoz mon size plus, mon pa kapab fer nanryen. Nou anvi empower zot, and at the same time, enkilke dan zot bann bon valer moral, bann fason viv, fason fer dan lasosyete, ki zot vin en role model, pa zis bann madanm plus size, me pour tou madanm dan lasosyete. Sa bann madanm ti defile dan zot kostim deben. E kontestan nimero 3 pour Toto. Answit, zot lenz detant. Apre, zot lenz sware. Sa konkour labote, Miss Seychelles Plus, i en konkour ki pou fer toulezan. Byensir, felisitasyon tou bann partisipan sa konkour. E parey labitid, apre en tel konkour labote, SBC pas sa progranm an antye pli tar. Me sa voyaz, SBC pa'n ganny permisyon pour film sa konkour an antye. Zofisye Relasyon Piblik Beauty Organisation Seychelles, Kevin Perrine, in dir ki pour le moman, i pa pou kapab donn detay. Kestyon ki mon prefere annan en pe lopinyon rezerve lo la. Aler aktyel, mon pa pou kapab vreman dir nanryen akoz SBC pa'n kapab filme antye sa pageant, me selman an dot mo, Telesesel ti'n agree pour partner avek nou depi o komansman, e nou pa'n anvi, nou'n anvi evit okenn kontrovers pour le moman. Vwala, sa osi i anmenn nou lafen nou bilten pour ozordi. Mersi pour latansyon.